zbliżenie, obfitość. Mówią, działa się u nas śmierć, przynosimy jej mięso, bierzcie i jedzcie. Wujkowie odkrawają grube plastry salcesonu, psy podchodzą pod drzwi. W okno wderzają konary gruszy, ciężkie od nocy. Zbliżenie, rój. Z Sowiny obserwujemy przeloty ptaków. Ich płynne ruchy przypominają ciało rzeki. Odgłosy kormoranów przywołują zimowy las. Chłód pracujący w łyku, łamaną gałąź modrzewia, chrzęst mięsa w pysku lisa. Zbliżenie, szorstkość. Od pierwszych skaleczeń podkładają krwawiące rany pod ciepłe pyski psów. Po latach będą wspominać szorstkość ich języków, a także wykrzykiwane po lasach należące do zwierząt imiona. Imiona brane z ludzi. Zbliżenie, rytuał. Z uwagą przyglądają się bratu, szczególnie w chwilach, kiedy w zimnym potoku opłukuje dla nich obiedzone przez wyżły łeb klaczy, na którą wołały Baśka. Deszcz pada od rana, więc nie wybieramy się z paczką po drewno. To jest krowa. Kanapa to syf. Chory kot, zwinięty na bejsbolówce, ukrów bez zmian. Jedno dziecko wspięło się godzinę temu na huśtawkę i tkwi tam jak grzyb zakapturzony. Drugie sprawdza, czy nikt nie przesunął zardzewiałego garnka zakrywającego wygrzebane przez skóry przejście pod płotem. Marzy mu się, że uciekną i wskoczą na drzewo. On, jak astronauta w skafandrze kosmicznym, z paletką do badmintona skierowaną ku ziemi, będzie je zaganiać z powrotem. Trzecie. Nie zamierza zostawiać śladów na trawie. W misce śpi za skroniec. Choć nikt w to nie wierzy, jest to sen twardy i ostateczny. Dopiero teraz uzmysławiam sobie, że nie wiem, gdzie jesteś, kochany, i przychodzi ktoś, kogo nie znam, kto właśnie przebył długą drogę. Ma dla nas świeży chleb, czymś na kształt parasola gorąco zaprasza. A ja siedzę na tej śmierdzącej kanapie z uśmiechem miejscowego idioty. Nie wiem, jak powiedzieć, że nie zostawię tej wielopoziomowej struktury, w której nie tylko szyszka na stole ma ślicznie postrzegione łuski, nie tylko dzieci drążą chodniki larwalne, zawzięcie szukając miejsca na przepoczwarzenie się. Lotka. Ból tępy jak śnieg. Albo pod powiekami ciężkimi jak lód dźwigasz zorze polarne. Tam niewyczerpany horyzont tu myśli, mówiące więcej niż sztuczna biel jarzeniówki, lśniąca podłoga, na której kręcą piruety białe damy w kitlach. Jakieś strzygawki migają, ciśnienie puchnie w ustach. W tym roku ominiecie budzik, gwiazdka, dziewczyna, bójka, klasówka, autobus, który się spóźniał w drodze po wieczność. I głód, i mecz, i pierwsze kwiaty. Łapiesz to wszystko? Jesień już zawsze będzie pachnieć kroplówką. Wygładzam spodnie, poprawiam poduszkę i dłoń tak kładę, jakby się miał na niej odcisnąć uśmiech. Jaki był, kiedy rano wiązałeś sznurówkę? Krew się gotuje na progi za drzwiami. Nawet nie próbuj się teraz odezwać. Ktoś sypie popiół. Smogę dymu donikąd wypuszczam. Patrz, jakie zimne liście. Więc przesunęliśmy stary stół pod okno i gapiliśmy się na chaotyczny śnieg w świetle latarni. Mielił się ten obraz i wyłaniały się tłuste esy floresy, które jak larwy wzbudzały powietrze, unosząc się jakby wbrew, wyżej i wyżej. W tym czasie samochody grzęzły, a cała ulica falowała jak kosmiczne lodowisko. Przecież to my, myślałam, uśmiechając się gdzieś z brzucha. My tym sterujemy. I cóż mogę powiedzieć, że dzień był naprawdę zwyczajny, a półmrok stapiał się powoli, trzymając nas jak wosk, ale w żelaznym uścisku. Dziękuję.